siz ölüydünüz kabaatlarınız hem günahlarınız beterinä. Angılarda vakıdın birindä yaşardınız bu dünneyin adetinä görä. İzleyeräk önderciyi, ani zabitlik eder gökün altında, o duhu, ani işleer seslemeyän insannarda. Onnarın arasında biz hepsimiz dä vakıdın birindä yaşardık tenimizin havezlerinä görä. Tamannardık tenimizin hem aklımızın istediklerini. Halis halımızda biz davalı olmuştuk Allahın üfkesinä, nicä dä kalan insannar. Ama Allah cömert acıyannıınnan bizi çok sevdi. Makar ki biz ölüydük kabaatlarımızın beterinä, O sevgiylän yaşamak verdi bizä Hristoslan barabar. Siz Onun ii vergisinnän kurtuldunuz. Allah diriltti bizi İisus Hristosda da oturttu Onunnan barabar göklerdä, ki geler zamannarda göstersin ii vergisinin kenarsız zenginniini iiliklän, ani yaptı bizim için İisus Hristosda. Zerä siz Onun ii vergisinnän, inannan kurtuldunuz. Bu diil sizdän, ama baaşış Allahtan. Diil yaptıklarınızdan, kimsey üünmesin deyni. Zerä biz Allahın ustalıı, İisus Hristosda yaradılı, ki yapalım iilikleri, ne Allah öncä hazırladı, ki yaşarkan tamannayalım. Onuştan unutmayın, ne vardınız bir vakıtlar. Siz tencesinä tayfandınız. Onnar, kimin adı kesikli, sizä kesiksiz deerlär. Makar ki kesiklik insan elinnän güüdedä yapılêr. Unutmayın, ani sizdä ozaman Hristos yoktu. İzrail vatandaşlıından kesilmiştiniz. Yabancıydınız baalantılara, ani temellenmiş Allahın adamaklarına. Umutsuz hem Allahsızdınız bu dünnedä. Şindi sä İisus Hristosda siz, ani vakıdın birindä Allahtan uzaktınız, yakın oldunuz Hristosun kanınnan. Zerä Odur bizim usluluk, angısı ikidän bir yaptı da kendi güüdesinnän duvarı yıktı, ani aramızda durardı da duşmannık yaradardı. O ayoz zakonu sımarlamaklarınnan hem sıralarınnan kuvetsiz yaptı, ki usluluk getirip, ikisindän bir eni adam yapsın kendisindä. Ki stavrozda ölmeklän ikisini dä bir güüdedä Allahlan barıştırsın. Bununnan duşmannıı yok etti. O, gelip, getirdi usluluun ii haberini sizä, uzak olannara hem yakın olannara. Zerä O kolaylık verdi, ki biz ikimiz dä bir Duhun yardımınnan Bobaya yaklaşalım. Bu takım siz şindän sora ne yabancı, ne dä musaafirsiniz, ama vatandaş Allahın ayoz halkınnan hem Onun aylesinin ekleri. Siz apostolların hem prorokların temeli üstünä yıvıldınız, neredä kendi İisus Hristos köşä taşı. Onda bütün yapı, uygun birliktä toplu, üüselip olsun bir ayoz bina Saabinin izmetindä. Siz yapınêrsınız o binada, ki olsun er, neredä Allah Duhlan yaşasın.